Pengajian geutanyoe malam baroe tentang menyebutkan bagaimana caranya dan apa yang mesti dilakukan oleh orang-orang yang sedang mencita-citakan untuk menjadi hamba yang dipilih oleh Allah, bahagia dunia wal akhirah. Jadi, bagaimana kiat dan kaifiatnya supaya kita menjadi orang yang dipilih oleh Allah, dicalonkan oleh Allah menjadi orang yang bahagia dunia wal akhirah. Kalau seandainya kita menanyakan pada pribadi diri ataupun pada siapa-siapa yang masih punya cita-cita di dalam hati untuk menjadi orang yang disayangi Allah, maka semuanya menjawab, "Adakah kamu ingin dipilih oleh Allah?" Orang menjawab, manusia menjawab, "Saya memilih dan saya merencanakan diri saya disayangi dan dipilih oleh Allah." Na ureuëng lam donya nyoe nyang hana hawa tamong syeuruga? Hana. Na manusia dalam dunia nyoe nyang kepingin menjadi penghuni neraka? Tidak ada. Cuman yang sayang. Peue treuk makna sayang? Sayang terhadap cita-cita mulia ingin menjadi penghuni syurga, banyak manusia tak tahu caranya. Kadang-kadang tahu, tapi tidak mau. Karena ureuëng mandum hawa tamong dalam syurga dan cara juga berbeda. Peue treuk nyang beda? Beda cara tamong karena beda cara udeb. Ha, nyoe itanyoe na cara droe teuh. Cara nyang ka neujok lé Allah, kita tidak bisa memilih. Artinya kita tidak berhak memilih. Andai kata kita memilih, tapi kita tidak berhak untuk menentukan kita dipilih. Nambong? Tanyoe hawa teuh mandum beugeupiléh lé Allah untuk jeuet keu asoe syeuruga. Tameudoa jeuet bak Allah, tapi tajak paksa Allah beugeupiléh geutanyoe, nyoe hana cerita. Tapiléh jeuet, tapi nyang jok Allah, tareuncana jeuet, nyang peutrok adalah Allah. Dalam dunia nyoe le that ureuëng nyang ureuëng nyan sama deungon geutanyoe untuk tamong dalam syeuruga. Tanyoe tabeudôh uroe nyoe tajak beuet. Status nyoe hana peugah lé, siapa dirimu, tak perlu. Adakah penting kita ini siapa? Tidak. Siapa pun diri kita hari ini, kita bukan siapa-siapa. Karena status kita sama. Peue nyang sama? Kita sedang berencana mencita-citakan menjadi orang yang dibahagiakan Allah dunia wal akhir. Nyan nyang rencana tanyoe uroe nyoe. Cuman cara-cara geujok lé Allah. Na ureuëng hana geujak u dayah. Pakon hana geujak? Hana geupiléh. "Innallaha khalaqnakum wa ma ta'malun." Allah lah yang mencipta dirimu dan Allah pula yang memilih apa pekerjaanmu. Yang semua pekerjaan yang Allah Ta'ala berikan kepada hamba inoe dalam dunia, kalau hamba itu, lagée tapeugah malam baroe, ha? Meunyoe hamba nyang ka neubri buet lé Allah beurangkapeue buet, di hamba nyan mau dia mensyukuri pemberian Allah. Di sana ada cobaan, dia bersabar terhadap apa yang dicoba oleh Allah. Setelah dia bersabar, akhirnya dia tahu tiada yang berkehendak dalam dunia ini kecuali hanya Allah. Maka tugas ureuëng nyang teupeue, yaitu menerima dengan lapang dada apa yang diberikan oleh Allah. Belum tentu kita ini orang baik, tapi kita nyoe tausaha droe beujeuet keu ureuëng gét, keu ureuëng nyang jroh. Uroe nyoe tanyoe hana peureulée cerita kiban keuadaan tanyoe uroe nyoe dalam dayah, hana payah nyan. Karena trok keunoe saban. Aturan inoe dayah nyoe antara ureuëng na yah ngon ureuëng hana yah sama. Rot bideueng aturan dayah. Tapi ada aturan yang lebih bagi ureuëng nyang ureuëng droeneuh meuurusan dengan kehidupan lôn secara pribadi. Soe ureuëng nyan, Nabi, ya? Ureuëng droeneuh nyang neupajoh bu bak dapu. Bak dapu lôn. Ureuëng droen nyang tinggai sajan lôn. Mai kamoe nyang mantong na ayah, nyang mantong na mak, kon aneuëk droen, Nabi, ya? Aneuëk lôn seulama droen i dayah. Lôn peugah saban deungon lôn peugah ngon ureuëng nyang ka trok keunoe, baik nyang yatim, piatu, fakir miskin, siapa pun. Geutanyoe nyang mantong normal na ureuëng syik mandua geubri lé Allah, syukurilah terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Geutanyoe nyang mantong na ayah, alhamdulillah. Tanyoe nyang mantong na mak, alhamdulillah. Geutanyoe nyang hana lé mak, hana lé ayah, juga alhamdulillah. Ma putra alhamdulillah, biya mama teutan lé. Yah teutan lé, ma tan lé, putra alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngon karena hana ma, hana yah, awak kah meureumpok ngon lôn. Alhamdulillah, ngon hana lé mak, ngon hana lé yah, ataupun kehidupan geutanyoe bermasalah dengan peue atra nyang terjadi uroe nyoe dalam udeb tanyoe, ureuëng droen meureumpok ngon gurée-gurée di sinoe. Alhamdulillah, ureuëng droen nyang hana lé mak, hana lé yah. Ureuëng droen didapati Allah Ta'ala memberikan kepada dirimu untuk sama-sama mudahnya dalam belajar mengenal Allah. Alhamdulillah. Hana nyang rugoe nyak lam donya nyoe. Nyoe mungkin nyang lôn peugah nyoe awak droe ka hana ka teungoh deungoe ladôm. Hana masalah. Tetapi nyang peureulée lôn ulang kembali. Bagi ureuëng droen nyang telah ditunjuk menjadi mudabbir, artinya ketua asrama, bék na lé lagée keujadian saat nyoe seupôt payah luwah kontrol ureuëng lôn. Lôn hana peureulée teupeue soe lam bilék nyan, tetapi nyang lôn man adalah penghuni asrama. Kalau lôn peugah malam jih dan mandum awak droe keuh na nan bak lôn. Bak bilék teuh kaéh, lumbôi padub, gang teuh, maka nyata nyan na nan bak lôn. Kalau seandainya lôn rumpok ureuëng hana jamaah dalam bilék, lôn rumpok ureuëng hana ék beuet dalam bilék, peue lé bak lôn jak-jak lôn teumé, maka yang berhadapan dengan perkara kesalahan nyoe adalah ketua asrama. Ilôn aneuëk miet nyang brat cut-cut, nyang mantong ubeuet. Nyang reuta-reuta adék tanyoe nyang malam baroe ataupun reuta taharô nyoe pun tapeugah haba, watée tapeugah haba ngon tungong. Gét tapeugah haba ngon ilih. Gah ureuëng apu je ih roe. Ha, ilap, ilap lap. Ha, tipah-pah ti ada anak-anak ti. Ha, nyoe lagée pane geunteung gah akai amé lam teumeuji Melayu. Hana idée tang trok lam teumeuji. Na ka thée ka trok teumeuji. Nyoe peue? Peue teumpat? Pakon trok keunoe peue nyoe? Soe jak? Ibu ka jak ih. Sapa ka jak keunoe? Oh, lôn yue jak keunoe. Ha, berarti ka waras droe keuh. Ha, makna waras budak ka carông. Ha, nyoe tanyoe tugaih nyoe kan wét-wét na. Dayah bék kuto. Nyoe lôn peuingat, meunyoe na ureuëng lingkeue broh eunteuk kuhôi balek kuyue cok ngon igoe geuh. Kuhôi kuyue rot broh. Nyang gaya lé, nyan soe nyang lingkeue-lingkeue broh, meunyoe ikeue lôn ka lingkeue broh, nyan kuhôi ngon igoe kuyue cok broh. Ataupun lôn cok broh ilôn kupasoe lôn kupiah, nyang broh bék deuh. Malée geutanyoe. Jamé trok. Dan nyoe lôn peugah lom. Na ka kalon bunoe cot uroe ureuëng jak ngon moto ngon bajée putéh. Nah. Ha, nyan kupeugah bak droe keuh, hôi jak awaknyan na biasa nyan. Nyan ureuëng daripada Mapolres Bireuen. Awak Kapolres Bireuen. Hôi jak, ijak data aneuëk miet dayah nyoe. Putra ijak data, ijak data peue na aneuëk miet barô, peue hana. Soe nyang ka batat, soe nyang hana batat. Sabab status awak droe keunoe beda. Nyang mandum dalam tanggong jaweueb lôn. Lôn hana mungken lôn jaga awak droe keudubnoe ramé sidroe lôn. Maka mau tidak mau, demi kebahagiaan dan keselamatan awak droe keramé-ramé, lôn mesti bekerja sama dengan pihak keamanan, baik TNI ataupun Polri. Lam dayah urusan lôn, di luwa dayah urusan awaknyan. Awak droe ka até kajak keunoe na talakée paih putôh kah? Na mandum? Na talakée paih putôh? Padum ôn? Lhée ôn, na ka taho lhée ôn nyang tamé? Siôn tinggai kantô. Siôn paih putôh awak droe keu bak lôn. Siôn treuk bak awaknyan. Nyang kajak barangkaho kajak na putôh. Nyang wéh-wéh duri ndeh. Karena na data bak awaknyan, enteuk dua tiga minggu tiga ibeudai jak lé tamong kantô, iputôh mandum. Nyang putôh-putôh nyang na, nyang murid-murid nyang tamong keunoe, iputôh. Nyang wéh-wéh beujalan idrop. Ka plueng ilét, ka lawan icok lam penjara. Pakon, kamoe keupingin awak droe keuh beumeunjadi orang nyang baik. Maka dalam hal nyoe kita mesti berusaha. Dai lôn sabe lôn peugah, ureuëng nyang jak keunoe dayah nyoe meunyoe han ék geuteurimong lagée peuraturan nyang ka na inoe, nyoe gét bék jak. Dawa mantong. Mak droe keu ayah droe nyang na mak nyang na ayah, ataupun keuluwarga ureuëng nyang hana mak hana ayah, ureuëng nyan ka lheueh geuteken di kantô. Siap dengan apapun keputusan nyang na inoe di lembaga. Meunyoe aneuk miet nyang batat nyang hana lé ubat inoe dayah, maka bermasalah dengan ranah hukum. Alhamdulillah geutem tulông nyan. Ureuëng nyan na buet droe geuh. Tetapi karena ka geuék-ék beuet, karena ka tapeugah sabe-sabe, ka sama-sama tamusyawarah, yang penting kalian mesti menjadi anak-anak yang dimuliakan Allah dunia wal akhirah. Nyoe tanyoe ka trok keunoe dayah, nyoe ka tajak beuet. Peue misi geutanyoe tajak beuet? Kita sedang menempuh jalan menuju akhirat. Kita sedang menempuh jalan untuk menuju dalam syurga. Adakah jalan nyang geutanyoe jak uroe nyoe masih tepat terhadap jalan nyang beutôi ataupun jalan nyang salah? Nyoe keuh nyoe peureulée tajak beuet. Inoe dayah na seumayang limong boh watée. Keupeue geuseumayang keu geutanyoe lé Allah? Kenapa Allah Taala memerintahkan kita untuk salat lima waktu? Itu adalah patron. Itu adalah kompas supaya engkau selalu saja berada di atas jalur yang benar. Seumayang limong boh watée, nyoe nyang ka wajéb-wajéb seumayang, nyang ka rayeuk-rayeuk, deungoe beugét. Tanyoe nyang ka geupeuwajéb seumayang lé Allah Taala limong watée, inong dan agam, santriwan dan santriwati. Dan meunan cit geutanyoe, majlis taklim, baik inong dan agam nyang na tinoe uroe nyoe dalam donya nyoe. Nyan seumayang limong watée nyan adalah kompas lagée ureuëng kompas jak u laôt, payah geupeupaih kompas, meuhana hana geuteuho jak, rhot u gampông Itipa. Geuék bui leuncang. Tujuan mita eungkôt. Watée teungoh bot di gampông jih. Ha, di gampông Itipa. Ha, di gampông si Syahril Mubarak. Pat gampông jih, Abi, ya? India. Nehi, nehi, ya. Nehi, nehi. Keudeh u gampông geuhnyan rhot, u gampông nek geuhnyan rhot. Peue na tujuan geuhnyan geujak dari sinoe keudeh u India? Hana, reuncana geuhnyan geujak mita eungkôt. Tetapi karena kompas geuhnyan hana beutôi, sehingga hana geuteuho arah trok u laôt. Nyang keujeuet tanyoe siuroe simalam limong watée geuyue seumayang lé Allah Taala, lima kali dalam sehari semalam cukup untuk membenarkan langkahmu secara benar. Tanyoe geuyue hadap kiblat, jak barangkaho hadap kiblat, beuna taseumbahyang. Maka nyang neupeugah di sinoe, sebenarnya tujuan manusia itu dalam dunia bagi manusia yang beriman, yang Islam, tujuannya sama. Kenapa kita hadir ke dunia? Karena dipilih oleh Allah. Apa rencanamu setelah sampai ke dunia? Saya akan kembali kepada hadirat Allah, menuju dalam syurganya Allah. Sabat. Awak jak beuet, hana jak beuet. Ureuëng ibadat ngon ureuëng hana ibadat. Tanyoe nyang taibadat berharap syurga. Ureuëng nyang gohlom roh dalam ibadat juga mereka berharap akan trok dalam syurga. Man kiban cara tatamong dalam syurga? Sebenarnya masuk dalam syurga itu mudah. Nyoe inoe teungoh tapeurunoe dayah tanyoe nyoe, nyoe dayah tanyoe. Meudoa ramé-ramé, beugeubi makrifat geutanyoe lé Allah. Lôn nyoe lôn ulang bak awak droe keu nyang mantong, nyang baru-baru, nyang ban trok. Hana peureulée nyak kajak balah jasa lôn. Hana peureulée awak droe keu kajak balah jasa kamoe. Artinya, bék na awak droe kajak duek rapat, teukeudi tanyoe singoh ka treb taduek lam dayah nyoe. Nyan teuka duek-duek ka peugah-peugah haba, hana payah cerita tanyoe. Teukeudi lôn tanyoe treb taduek dayah nyoe, ka rayeuk teuh, ka malem teuh. Kiban tabayeue péng Abiya, kiban tabayeue péng majlis-majlis beuet, pat-pat mantong na, kiban cara tabayeue péng ureuëng nyang ka geuputang keu Abiya keu geubi bu geutanyoe. Hana payah pike nyan, nyan. Hana tayue sabab hana tayue bayeue. Dan andai kata tayue bayeue, pih hana kabayeue. Boh kiban cara kabayeue. Mandum awak droe keu inoe, lam siuroe peureulée péng 3 juta siteungoh, 4 juta. Nyan tiep uroe. Kon dit nyak tapeuhabéh péng. Na le Abiya habéh péng ban neubi bu kamoe, 4 juta siuroe. Nyan ka roh jajan-jajan keu 4 juta, meunyoe nyang manyak-manyak cit, leubeh. Itu harôh 15 minit tiga lagi banyak jai. Ya, aju, teungeut ibu kau. Ha, padahai baru tai. Dia beungoh baru. Baru kupi tian. Awo garul. Memang kapugoe-pugoe lôn deungon, nah. Nah, nyan nak mé kapugoe, kuikat, kutiek lam kulang keu nyan. Ka lheueh tapeugah idéh bak kantin jok. Kan han jeuet, jeuet. Ija na idéh peue-peue. Na idéh lé jih. Ureuëng droe nyang ka rayeuk-rayeuk neupeugah, nyang ka jeuet malam baroe lôn peugah. Pertemuan geutanyoe malam baroe, salinglah menjaga sesama geutanyoe santri nyang na Irauhul Mudi. Bi pelajaran. Tapeugah bék, bék meunan han jeuet ha. Walaupun tanyoe droe teugohlom göt. Walaupun tanyoe le salah teusit, tapi ngon sering tapeugah-peugah keu gob nyang beutôi, eunteuk göt droe teuh, Allah Taala pasti geubalah. Maka dalam hal nyoe, hai aneuëk-aneuëk meutuwah, meunyoe takali péng 4 juta takali 30 uroe, padum teubiet péng? 100 padum? 120. Na man péng, le 120 juta nyan, na jai? Na tom ka eu awak kah péng 120 juta nyan? Meulah lumpo dah hana taduri. Meunyoe bit ibi péng lé ureuëng 120 juta, teungoh tajak-jak icok péng lé ureuëng 120 juta, ijok geutanyoe, nyan hana teurumpok lom ninggai teuh. Teukeujot teungoh péng. Hana tateupeue meubloe, meunyoe reutak geutanyoe, meurumpok péng 124 juta, nyan meunyoe kon meuninggai pingsan teuh. Ikah meunyoe na péng 120 juta, berapa kabloe? Bak puyuh. Na rencana bloe puyuh dah? Nah. Na rencana nyang meukat puyuh dah? Hana. Hana lé meukat-meukat puyuh na, pun meukat puyuh, na puyuh, na puyuh, na puyuh matang ni pai. Ha, nyan cok ju, ruboh ju, hana cruh pih jeuet, pajoh ju kulét-kulét, ibi din. Hana peue-peue. Ha, na puyuh lam pun dicim nyan inan. 120 juta nyan le nyan. Man pane péng, ata geubri lé Allah, kon keu lôn. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah bunoe. Kita tidak perlu bersedih. Watée takalon droe geutanyoe tajak keunoe hana sapeue na. Na lagée abang geutanyoe bunoe nyang trok cot uroe. Pakon tapeugah abang tanyoe ka rayeuk geuh. Gobnyan geujak sikula ka tamat SMK, idéh gampông. Teutapi ka pingin untuk geujak beuet. Meunyoe keuneuk jak u dayah hana péng. Gurée gobnyan, adék lôn, geutelepon lôn malam baroe. "Bang, ku abang, na jih nyoe, Bang." Geupeugah na keuadaan meunoe, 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 meunoe. Na aneuk miet ineuk beuet. Ilakée jak bak droe teuh. Teutapi keuadaan jih lagée nyoe, lagée nyoe, pagi. Lôn peugah neumé ju ilée, taseumiki ramé-ramé. Seulama geutanyoe hana keupingin leubeh-leubeh, insya Allah, Allah Taala pasti akan memberikan yang lebih. Ha, ha, ha. Bèk lé ka musyawarah, dan kupeugah haba lôn. Ha. Ha. Sabab awak nyoe hana peureulèe deungoe peundapat droe keuh. Keunoe duek beulah lôn, Harun, beudôh kah keunoe. Hanjeuet tapai kah doa keuh. Ha, lagèe mie om. Ha, bèk jôh dah. Ha, inoe duek. Ha, mie inan dekat mengaji lah. Inoe lah. Mutrok u likot jeuet. Ha, bèk kutiji bak labang. Jadi, geutanyoe seulama hana talakée leubeh bak Allah Taala, nyang geubri lé Allah Taala leubeh. Lam Quran ka lheueh neupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu makhluk pun yang telah hadir ke dunia, dia tidak mendapati makanan dari Allah. Mandum geujok. Nyoe keu awak droe keuh, nyoe ho keuh, awak droe keuh nyang na mak, nyang na ayah. Jangan terlalu berbangga diri. Hargailah ngon geutanyoe nyang udeb gobnyan hana mak hana ayah. Dan geutanyoe nyang ka hana mak hana ayah, jangan pernah, tak usah bersedih hati. Kenapa? Meusigoe pajoh bu. Awak droe ka jak keunoe hana kamé breuh, hana soe intat bu, lé ureuëng nyoe na breuh na bu, tapi pajoh bu meusigoe. Kon lôn nyang jamin, tetapi ini adalah hak ureuëng droeneuh nyang geutanggong jaweueb lé Allah. Maka nyang tapeugah malam baroe peue? Syukurilah terhadap nikmat Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah, nyan beusabe-sabe takheun alhamdulillah. Pujoe Allah, karena Allah Taala hana pernah geutiek hamba dalam dunia nyoe tidak pernah memberikan apa-apa, mandum geujok lé Allah. Leubeh-leubeh keu geutanyoe ureuëng dayah, tanyoe ureuëng pesantren. Semua manusia punya tujuan yang sama untuk menuju dalam syurga, tetapi cara mereka berbeda. Ha, tawoe bak peugah bata bunoe. Jamé bunoe nyang jak keunoe nyang bajée-bajée putéh nyan, nyan ureuëng nyan pihak keamanan polisi. Geutanyoe santri. Kiban cara geutanyoe tatamong dalam syeuruga? Ngon taék beuet, tabeuet, taibadat. Ureuëng nyan ngon peue geutamong dalam syeuruga? Deungon geujaga ibadat nyang wajéb dan geujaga amanah nyang ka geujok lé Allah. Artinya geujaga peue nyang geupeurintah lé Allah. Siapa pun boleh masuk syurga, tak perlu engkau mendapati modal besar untuk menuju dalam syurga. Untuk trok dalam syurga, seb ngon saboh bajée nyang na bak badan. Teuseurah bajée nyan keupeue tapakée. Hana meucéh beukaya tamong dalam syeuruga, ada ureuëng gasien menderita tamong di syeuruga. Nyang penting sama-sama ridha di ateueh pemberian Allah. Ridha ureuëng gasien nyang geubri lé Allah, geusaba. Ridha ureuëng kaya nyang geubri harta lé Allah, geusyukur, berbagi kasih sayang antar sesama manusia. Selesai. Mandua trok dalam syeuruga. Hana pernah Allah Taala geupeugah syarat. Nyoe untuk trok dalam syeuruga beuna péng 20 miliar. Untuk trok dalam syeuruga, ha, beuna teukeudi beuna méuh 17 kilo sapo. Nyan hana soe tamong. Meunyoe beuna méuh 70, bukon 17 kilo, bék lé tapeugah syarat tamong syeuruga 17 kilo. Meudara barô hana soe tueng bidan tan méuh. Toh dara barô hana soe tueng, na si dara barô nyang hana soe tueng, wé-wé reuta jurông. Meugampông droe hana idupat. Dan ramé ada, artinya nyawa hana target apa lé, yang penting lakoe na. Geutanyoe inoe dalam dunia nyoe cara berbeda tatamong dalam syurga. Maka karena berbeda status udeb dalam dunia, maka cara masuk dalam syurga juga berbeda. Ha, di antara lain, apa tu insya? Gata insya apa tu? Poh? Pukul 8. Nyoe ka lewat, ah. Ah, wallahu. Amin. Wallahu a'lam. Sallallahu.